Un felis tardi na kada un presente. Awe tardi, awe nochi, nos tin di hasi di e manera aki posibel ku nos por tòg sigui ku nos klas òf nos lès ku nos ta hasiendo di e buki Servisio Kristian. Awe ta toka na ami presentá e di dos kapítulo di e buki aki. Mi ta bai hasi mi bèst pa mi por trata na presentá esaki di tal manera tantu ami komo mi rumannan por sali bendishoná for di dje. E título di e kapítulo dos di e buki Servisio Kristian ta papia di un yamada na nos hóbennan. Mi ta pidi bo, mi ta gradisí bo ku den e momentu aki nos por aportá un par di sekònda pa nos por elevá un palabra di orashon pidiendo Dios su guiansa den e parti ku nos ta representando aki. Nos ta resa, Bondadoso Dios den shelu, nos ta gradisí bo ku apesar di tur kos, Tata, den e momentu aki nos por tin e privilegio di gosa di bo kompania, di bo bendishon. Protekshon i di e manera ku bo spesialmente for di e buki di profesia, i nos ta pidi bo Spiritu Santu pa e por kompañá nos, nos un komprendementu mas firme i mas ku tur kos, Tata, hasi ku nos por ta kla prepará pa kumpli ku bo boluntat i pa na final di tur kos prediká e evangelio i prepará un mundu, un tera pa bo bin topa. Nos ta pidi i gradisí pa bo keda huntu ku nos den esaki, nos komprendementu, den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen, rumannan. E kapítulo dos, mi a bisa un ratu, ta papia. Di un yamá nos hóbennan. Awor, mi, mi ke, mi ke tòg trese e pida aki dilanti, eh. E siendo ku e kapítulo ta un yamada na nos hóbennan, ora ku mi sinta ku mi a studia, mi a bai un tiki den e buki, den e kapítulo spesífiko aki, i den otro un bukinan ku ta referí na dje, mas bien e, e yamada Ta manera mas na nos komo maestronan, mayornan, pastornan, ministernan, lidernan di iglesia, ku e yamá ta dirigí na e hóben. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra ora bo kuminsá lesa e buki, tin un frase ku mi a usa ku ta un frase ku bo por konosí pa nos ku nos ta mustra e hóben kiko Dios ta verwagt na dje. Pero ora bo a den e konteksto di e buki aki, e ta mas dirigí na e mayornan. ku na e hóbennan. E frase ta bisa lo siguiente, Señor a disigná nos hóbennan pa nan por bini na su yudansa. Dus, ta mera kos ku Dios a krea, proevé, buska, organisá, deseá, ta prepará pa nos hóbennan bini akudí n'e yudansa ku e tin mester pa e obra ku bo terminá. Pero e konteksto aki, segun ami, su su responsabilidat mayor ta riba e área ku e hóben mester wòrdu prepará. E ta bisa di dos etapa, e ta bisa ku semehante ehèrsito di obrero manera es nos hóbennan bon prepará nos por provevé òf nan por provevé Cuan por cuan pronto nos lo proclama rondó di e mundu aki e mensahe di un Salvador crucificá, resucitá y pronto pa bini. Mi ta gusta e pida of mi a highlight e pida bon prepará. Dus e hoben no por prepará su mes. Es decir, pa e hoben wòrdu prepará, rumannan, ta ami, abo tin di prepar'é. Sea ta abo como mayor, of no, sea no, abo como mayor na cas, tin e promé e promé responsabilidad, Huntu ku abo tin nos skolnan, spesífikamente aki na Kòrsou aki nan nos skolnan primaria, dus nos eerste, tweede, derde, vierde, vijfde, zesde klas, nos kleu nos peuterskol tambe ku nos tin, nan ta e trabou sekundaria. I den di tres etapa bo ta bin haña nos komo iglesia ku ta kai bou di pastor, ansiano, lider di iglesia, lider di departamento, padvinder, nos ta tin hopi. Vakantie riba school, nan tambe tin ku aportá na e prepará e hóben pa e hasi e trabou. Pero di un manera ku nos mester tene na kuenta si ku un di e e e e hende responsabel pa esaki ta e mayor. Dus ami ku bo komo mami i tata. Den e kaso mama si ta mama so tin na kas, ta tata so tin na kas, òf ta un wela òf ta un tio, esun kende tin e parentesko di e mucha hòmber, mucha muhé, e hóben aki. Bou di dje e ta esun ku tin ku hasi e promé trabou di prepará. I nos e ora ei skol, iglesia lo hasi e di dos ku e di tres trabou di prepará e hóben aki pa e ta kompletamente prepará. Awor, ora ku nos bisa teniendo un ehèrsito di hóben nos por hasi hopi basta ta dirigí i motivá. Si bo ripará bon e ta e ta e ta duna ami ku ta algu ku nos tur komo mayornan, komo adultonan, komo lidernan di iglesia ke. Es desir, un di e kosnan ku nos ke ta nos ke pa nos hóbennan ta salbá. Punto. Nos tur ke pa nos yunan, nos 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 subrinunan, nos nietunan, nos tur ke pa nos hóbennan ta salbá ora Kristu bini. Awor, den e kuadro pa nan salbashon pa ora Kristu bini, ta importante pa nan no solamente wòrdu salbá, pero ta importante tambe pa nan ta prepará pa yuda pa salba otro. Den e kaso aki, den e konteksto aki, E ta bisa, e lokual ku nos ke, nos ta hañ'ele pa ora ku nos hiba nos muchanan, nos, nos ke eigenlijk pa nos muchanan kere e bèrdat, nos ke pa nan wòrdu bendishoná dor di Dios, i nos ke pa nan tin parti den e obra di Señor. O, pa mi yu por wòrdu bendishoná, un di e kosnan ku mi yu mester kumpli kuné, dus tur hóben mester kumpli kuné, anto akinan mi no ta poniendo tur kos riba e mayor, òf riba iglesia òf riba skol, e hóben ta responsabel na sierto edat pa e asumí e lokual ku a wòrdu plantá den su kurason atraves di mayor, skol ku iglesia, pa e por trese na práktika. Pasobra mi ke pone ke nan mes ora tin dos kos diferente. Tin e parti kaminda e mayor wèleswar a pone, a a sembra e simia korekto, Pero e hóben, atraves di negligensia, debilidat di karakter, den sheme di otro kosnan, a wòrdu desviá, engañá, laga mi pone di sierto manera, i e ta el a kai den kosnan di mundu. Pero e hóben tambe ta responsabel pa su formashon i su edukashon spiritual, den e kaso aki. Awor, mi ke pa nos trata na komprondé ku e hecho ku nos ke pa e hecho ku nos ke pa nos yunan, nos nos hóbennan, ku nos ke pa nan konosé bèrdat, e bèrdat mester wòrdu presentá na nan. Pa si nos no presentá e bèrdat na e hóben, e mucha, di ningun manera e no por yega na konosementu di e bèrdat te pa e yega na práktika e bèrdat. Dus un di e área importante ta pa ami komo mayor, ami komo maestro di skol, ami komo lider di iglesia presentá e bèrdat. Yamando aki nan atenshon ku si ami no sa e bèrdat, kon mi ta kuminsá presentá e bèrdat pa e hoben? Pues, tin tin sierto konan ku pa nos por logra hasi e hoben aki e ehérsito bon prepará manera Dios ta ferwagt di dje ta, tin sierto responsabilidatnan Realidatnan di responsabilidatnan, key, key responsibilities, ku mester wòrdu tuma na kuenta. Dus nan ta klave, danki e palabra aki, klave ku mester wòrdu tuma na kuenta pa nos por hiba e hóbennan ki ta prepará. Anto un di nan ta pa e hóben konosé e bèrdat te pa e yega na kere e bèrdat. Anto si mi no ta kibuká, den Pablo den un di su bukinan a skibi, E bèrdat, e konosementu di e bèrdat ta bini dor di prediká evangelio. Nos dor di prediká evangelio e hende ta tende e bèrdat, e ta bini ku e konosementu di e bèrdat i ta bini na fe di e bèrdat. Fe ta bini dor di tendementu, tendementu di e palabra di Dios. Nos ami komo mayor, ami komo iglesia, ami komo skol, nos tin ku presentá dilanti e hóbennan e palabra di Dios. Mi ruman stimá, mi no por presentá algu ku ami mes no ta dominá, ami mes no ta kere den dje ku un konvikshon pa mustra e hóben di ke e importansia i e bendishon ku tin den obedesé Dios su Palabra. Esei nos nos mester tuma esei na kuenta. Awor, tin un kos ku mi a highlight aki nan, e ta ku e hóben nan mester wòrdu. Nan mester wòrdu prepará, pero no solamente prepará. Un di e debilidatnan ku mi ta kere ku mundu en su totalidat tin, pabia di iglesianan, ta ku nos hóbennan por ta prepará den sierto kaso, pero nos organisashon di plannan, nos hinkamentu di strukturanan den otro, nos manera nos ta organisá nos iglesia, tin bia ta permití e hóben haña un, laga mi usa e palabra wak, un stul p'e sinta pa bisa ku bo sa mes no ta òf bo sa mes no por. Ki mi ke maya den esaki? Hopi bia nos mes ta kritiká, kibra, daña, papia mal di programanan ku a wòrdu prepará pa kumpli ku mishon di iglesia. Mi ta kere nos mester bai pone nos mes na e posishon awor ki na momentu ku ta wòrdu prepará un programa, si algu bai robes, algu por bai i ta bai robes, laga nos tuma e parti di duna konseho kon pa e bai mehor i no bai usa e forsa ei pa bai kritiká i mustra e malu di e programa, sino kontrali, Bai ser ku e persona, e lider, e pastor, e miembro ku a organisá, a hasi e programa aki i dun'é konsehonan kon di otro manera tambe por wòrdu hasí ku lo por resultá di un mehor manera. Dikon ta importante? Pasobra e hóbennan pa nan por mira ku iglesia òf e obra di iglesia ta rekerí di nan tambe su input den dje. Dus no ta solamente ami ku bo komo mayor. Dus nan tambe mester por hinka den nan energia, nan tambe mester por hinka den nan nan fortalesa. nan dinamismo, nan kreatividat pa di tal manera nos por organisá plannan mas strukturá ku duna mas efektividat pa nos obra ku nos ta tratando. Un di e kosnan ku mi ke para ke truba dje ta ku e hóben mester wòrdu interesá, dus hasí hasi e obra di Dios interesante p'e. Dus e hóben mester mira ku tin algu interesante den e obra aki p'e, ku di tal manera e hóben ta haña gana di partisipá na dje. Ma dikon e hoben ta bai na su internet? Dikon e ta bai riba su tablet? Dikon e ta bai riba su computer? Dikon e ta atendé ku su ku e weganan, ku e kosnan ku e ta hasi? Pasobra nan ta mustr'el e interes, nan ta yama su interes. Ok, ban awor kon òf di ki manera nos por hasi iglesia interesante pa e persona. Tin e realidat di por presentá na e hoben bo ta e pèrdí. Pero bo bai perdí ta un kos negatief ku eigenlijk no no ta trese, no ta mustra un interes. E por spanta mi, bèrdat, e por spanta mi bai perdí, pero e no ta trese un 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 desafio interesante, un kos ku mi ta mi ta achieve, mi ta logra. Un di e kosnan ku nos hóbennan awendia den es mundu den e kual nos ta biba kita hopi, hopi, hopi pegá na dje ta kosnan ku nan por logra. Nos mundu a pasa over na un etapa di logro, nos ke logra kos, nos nos ke logra kos. Anto pa e motibu aki, poniendo kosnan ku e hoben ta mira ku e por logra, lo kambia e e e bista por esei di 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 e laf di iglesia. Laga e mira kiko e por logra trahando pa Señor. Dus, dado momento nos mester por bai over awor na presentá na nos hobennan iglesia di un manera ku nan por logra sierto kosnan ku lo benefisiá nan. Anto kosnan aki lo duna nan ventahanan riba otronan. Dis un ehèmpel awor aki. Si un persona, manera nan ta bisando den tur e medianan, den tur e informashonnan mi ta trata volg algun di nan, nan ta duna di konosé ku un persona ku tin un un sistema inmunológiko stabil, un haltu, no nesesariamente lo por bin haña su mes den problema ku e situashon di e coronavirus awor aki. Awor, p'esei tuma lugá òf p'esei tabata asina ei, e persona ku mester tin un sistema di alimentisio saludabel, ehersisio balansá, e mester a por a sosegá su kurpa, e persona mester tin sierto kosnan ku e tabata hasi den kuantu su parti di halamentu rosea, dus rosea korektamente. Dus tin algun kosnan ku si e hende tabata kumpli ku nan di manera normal den su bida, e tin ya kaba un ventaha awor aki. Mi no ta bisando ku si e tabata hasi kona e no ta bira malu, no komo den mi mal rumannan. Pero e lo por tin un ventaha si riba esnan ku no tabata praktiká sierto kosnan asina aki. Por ehèmpel, un hende ku tabata huma sigaria, su pulmon ya tin efektonan di dje kaba, dus e ta bira un tiki mas fásil, mas fásil si pa e virus por kaba e trabou di hasiel e mas malu. Dus, si e tabata mantené un un bida un tiki mas saludabel, e e tin un ventaha riba esun ku no tabata hasiel. Den e kaso aki, Ban trata na mustra e hóben ku tin un tiki mas ventaha ora bo ta obedesé, ora bo ta sigui, ora bo ta kere den sierto palabra di Dios. Anto den e kuadro aki nos mester insta, hiba, pidi, hasi e hóben di ki interesá den e palabra aki, den kumpli ku e obra di Dios. Kiko ta e ganashi ku bo tin hóben den ta predikando e evangelio? Kiko ta e ganashi ku bo tin dor ta lesa nos bukinan? Kiko ta e ganashi ku bo tin dor ta praktiká un bida strukturá konforme e Palabra di Dios? Laga e hóben por mira e diferensha entre esun ku no ta praktikando komo testimonio personal tin momentu òf rondó riba mundu i mustr'el esnan ku si ta praktikando pues esakinan ta troba e testimonio personal òf rondó riba mundu. Kiko ta e benefisio ku e hóben mes ta mira anto puntr'el laga e skohe kua di nan los lo e desea. Dus, dado momento, ta importante pa nos por hiba e hóbennan mira e importansia. Unu, ban bek atrobe, laga e hóben wòrdu interesá den e trabou di Señor. Kiko ta e benefisio den traha pa Señor? Dos, laga e hóben komprondé ku Dios ta verwagt algu di dje. Dus, ta importante pa nos hóbennan, vooral nos hóbennan ku a bou nan edatnan yòn, Nuebe aña, dies aña, diesun aña, diesdos aña. Laga e hóben komprondé ku na momentu ku bo a entregá bo bida den man di Hesus, hóben, Dios a dotá bo ku poder dje spiritu santu. Esaki nifiká ku abo tin un responsabilidat pa kumpli kuné den e obra avanse Dios su obra riba tera. Pues, e echo ku bo ta gosa dje privilegio di ta wòrdu yená ku poder di spiritu santu ta nifiká ku bo tin un responsabilidat pa kumpli ku e guiansa di spiritu santu aki pa kumpli ku e obra di Dios den iglesia kaminda bo ta. Dos, òf sòri, di tres, nan mester por mira e nesesidat, nan mi lesa bon kinan? Nan mester por mira kuantu mas falta pa e obra aki por yega kaminda e mester yega. Dus, ku no ta sola, no ta sufisiente ku simplemente mustra nan esaki ta e kaminda, esaki ta e lokual mester hasi, pero laga nan komprendé ku mester wòrdu pone kos, kos mester wòrdu hasí pa di tal manera ku nos por yega kinan. Anto e ora ei, ke esaki, dus ora e hóben komprendé tur e tres punto, kuater puntonan aki, Pasa over awor pa bai bisel awor ami komo adulto, ami komo mayor, ami komo maestro, ami komo persona, lider di iglesia, ami ke forma parti di esnan ku lo bai eduká bo i formá bo awor pa bo por yega di ta e soldá kapasitá, e obrero kapasitá pa forma parti di e ehérsito di Dios pa kumpli ku e trabou den e tempu aki. Pues, práktikamente lokual nos ta bisando ta ku e hóben mester por yega un kaminda pa e por yega na komprondementu di lokual ku e tin mester. E tin ku yega na e komprondementu di lokual ku e tin mester. Kiko e tin mester? E mester wòrdu prepará. E mester e komprondementu den e mundu den kual nos ta bibando aki. Awor mi rumannan, awor aki nos tin e bendishon, por ser pa otro no, pero e ta un bendishon di ku nos hóbennan ta eksperensiando e e lokual ta pasando den mundu e dianan aki. Nos por habri nos palabra, habri e palabra di Dios, mustra nan bèk atrobe den e profesia di Daniel. Mustra nan bek riba e profesia di Revelashon. Laga nan mira. Mustra nan riba Mateo. Laga nan mira. Laga nan komprondé ku e lokual ku Beibel ta bisando ki e ta pasando meimei di nos. Dus, e sobrá kosnan tambe lo pasa. E signifiká, si awe abo komo hóben alistá bo mes, lo bo forma parti di e mundu aki su su proseso di terminá. Kua parti lo bo hunga? Kua ròl lo bo ta? Lo bo forma parti di e angel, e tres angelnan ku lo bai i lo prediká evangelio, lo bisa e mundu teme Dios i dun'el e gloria, pasobra e obra, e ora di su huisio a yega. Komo hóben, e mester komprondé ku lo e forma parti di Revelashon kapítulo diesocho versíkulo unu, I lus a sende, i un angel di lus a bini riba fas di tera. Dus dado momento, mi rumannan, awor aki ta e momento mas klave ku nos tin pa mustra nos hóbennan e importansia pa nan di buska pa konosé Señor i permití nan mes ora prepará. Dikon mester permití nan mes ora prepará? Si bo bai over bon atrobe, ora bo kohe e buki di Timoteo, den e buki di Timoteo, Pablo ta bisa ku Timoteo a wòrdu prepará, a wòrdu siñá pa ken? Pa su mayornan. Dus su mayor ta esnan na primó lugá, den e kaso un mama, aparentemente un mama soltera, i un wela, tabata e dosnan ku a forma e fundeshi riba kual Pablo a edifiká Timoteo. Dus, e no ta algu pafó di Beibel, e ta algu bíbliko. Mester laga e hóben wòrdu interesá, mustr'el e benefisio di trapa Señor. Lag'é mira. Anto akinan yo para ketu ratu mustra. Hopi bia nos ta mustra kansansio pa kos di iglesia ta kansa nos, kos di iglesia ta tòrnu, kos di iglesia ta bolbe. Rumannan, ban laga nos yunan, ban laga nos hóbennan rondó di nos mira e bendishon di trapa Señor. Laga nos por konta e testimonionan ku nos tin di a eksperensiá ora nos a trapa Señor, kon Dios a protehá nos, kon Dios a bendishoná nos, kon Dios ta proevé pa nos, kon E ta usa nos pa otronan por wòrdu bendishoná. Entonces, laga nos bida por duna un testimonio di e bendishon di obra pa Dios. Awor, Timoteo aki ta su wela, su famianan a prepar'é, anto ora ku el a bini, Den su infansia, el a wòrdu prepará i rekomendá pa asina ku Pablo por a huz'el. Pero Pablo por a traha riba e fundeshi ei pasobra e tabata sólido. Des mesun kos ami ku bo. Ban prepará nos hóbennan pa nan por sta sólido. Nan mester siña traha e trabou. Nan mester siña traha e trabou di Señor. Nan mester siña traha e trabou di Señor, rumannan. Awor dikon? Pasobra e tempu ta yegando, nos ta práktikamente den e tempu aki kaba. E tempu ta yegando ku nos ku tin e barba blanku na esaki, nos aki ya nos mentalidat no ta totalmente na nivel, no nivel di sabiduria, pero nivel di kreatividat konforme e mundu den kual nos ta biba aki. Si bo djis para ketu, nos ta bibando den un mundu ku nan a denominá e mundu postmoderno. E sistema di pensa den mundu aki ta totalmente kontrali for di nos generashon den kual nos a lanta. Awor, e hende ku ta pensa òf ku tin e abilidat di pensa un tiki mas seka dje e generashon aki ta e hóben. Awor, maginá bo e hóben ku por pensa mas den e generashon aki, dus ku por pensa kon e otro hóben ta pensa, ku por pensa manera ku, òf, sòri, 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 e por pensa kon e otro hóbennan ku no konosé Kristu ta pensa, i e por pensa kon Kristu ta pensa i ta inspir'el e pensa pa dil ku e hóben ei. Ami ku bo lo pega, dikon? Pasobra nos fundeshi ta diferente. Pero nan, ato ora mi bisa fundeshi diferente, mi bisa nos kustumbernan diferente, nos manera di pensa diferente. Pero nan no, nan den nan kaso e ta kuadra ku nan filosofia di pensa, nan manera di pensa. Ku asi mas fásil ku nan por overbrug e e e e konfliktonan pa yega na pensa meskos ku e hóben, anto trese e hóben awor konforme nan komprondementu, trese e hóben konforme nan inspirashon di e Palabra di Dios, trese e hóben na e apliká e Palabra di Dios den nan bida. Dus, nos tin ku tin ku siña e hóbennan komprondé i konosé e Palabra di Dios. Dikon? Pasobra nos ku tin aña e bara blankunan aki ku ta bayendo kaba, pronto nos lo no ta pará dilanti iglesia mas. Pronto nos no ta formando parti di esnan ku lo ta dirigiendo mas. Anto e dia ei, E dia ei lokual lo bin dilanti ta ki kondukta moral nos iglesia lo tin, ki tipo di religion nos lo ta predikando, kon nos reglanan, nos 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 strukturanan lo bai ta, anto ki ki piedat lo bai prevalesé den nos iglesia realmente ora ku nos hóbennan tuma kontròl. Pero papia ta di hóbennan ku no a wòrdu prepará. Kon ki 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 desaster nos lo bai a nos kuné, rumannan, si nos hóbennan wòrdu prepará pa mañan ku Dios ke. Anto un dje tristesanan dje esaki ta ku semper mi ta bisa ta ku nos hóbennan, no, sorry, nos lo sinta den iglesia mira nos hóbennan di awe komo lidernan formando nos nietunan, anto einan nos lo bai tin doló. Einan nos lo mira ku e hóben no ta dunando lokual nos tabata tin. Pero si awe ami pasa over un fundeshi firme p'e, lo mi mira mañan ku Dios ke e resultado. Hopi di nos ya adulto, òf un tiki mas adulto ku ami, un tiki mas edat ku ami, hopi di nos ya kaba sa usa e palabra, Tempu di mi elder kende tabata yama mi, elder kende a forma mi ta elder kende a siña mi prediká ta elder kende a siña mi ta ansiano kende a siña mi ta lider kende a siña mi. Ban bek atrobe nan, rumannan. Laga nos ku ta lidernan ku un tiki mas edat, un tiki mas konosementu di e Palabra, pidi Dios duna nos kreatividat pa komprondé e hóben, anto pa pasa over e konosementu ku e hóben por ta prepará pa di tal manera e hóben aki por yuda nos den e den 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 siña nan mes hóben, nan mes edatnan. Awor, dikon e kos ta importante, rumannan? Pasobra un di e kosnan ku nos ta bin realisá ta ku e hóben, Si e no wòrdu dirigí di manera korekto, si e no wòrdu organisá i disipliná di un manera korekto, lokual lo sosodé ku e hóben lo usa su propio energia, su propio vigor, su propio karakter, l'e us'é pa hasi daño na e mes. Awor, e daño na su mes ta un kos, pero e kos di mas doloroso ta ora ku e ta hasi daño n'esnan, no, ora e hasi daño na su bida spiritual. Si bo, si bo kòrda bon e hóben riku, el a hasi gran daño na su bida spiritual. Pero el a, Dios su misericordia y gracia a permiti cu e hoben ke a wake up bek atrobe. Pero den e caso aki e hoben ke haña oportunidad di wake up bek atrobe y el a sali entre comillas inleso. Pero si bo coge e historia di Samson e si no a sali inleso. Samson si a paga cu su propio bida e descuido di su hubentud. Awor, ami cu bo como adultonan nos por haci netamente diferente. Nos por yuda nos hobennan awe di ta prepara pa mañan cu Dios ke. Pasobra un di e kosnan aki ku ta bai hasi daño den nos komunidat ta ora ku nos hóbennan no ta duna un testimonio korekto dje Palabra di Dios rondó di nan den nan grupo di amigu ku amiganan na skol. Mañan ku Dios ke, ora ku nos komo lider ta predika evangelio, e hóben ei ta bira un pie tropieso pa nos palabra. Pasobra nan lo bisa, Wak e hóben di iglesia mes kon e ta. Anto e hóben ku ta drenta lo sigui e pasonan ei i lo no afirmá su mes den e ehérsito ku Dios ta preparando òf Dios ta buskando, Dios tin mester pa terminá e obra akí. Rumannan, ta importante pa nos laga nos hóbennan komprondé ku yudando òf permitiendo wòrdu di train, permitiendo nan mes wòrdu disipliná, di drill manera e buki ta bisa, nan ta preparando nan mes pa wòrdu bendishoná dor di Dios i por ta un bendishon pa otro. Mi ta spera ku nos komo iglesia por hasi nos máksimo komo lidernan pa nos por prepará nos mes. Inkluso e dianan aki ta dianan ku nos no tin masha moveshon pafó di kas, mi ta kere ta oportuno pa nos tuma un tiki mas tantu tempu na bai den nos bukinan di nos iglesia. Nos bukinan di Spiritu Profesia. Eiden tin hopi konosementu i hopi material ku por yuda nos den formashon di nos hóbennan, por yuda nos afirmá nos fe den e Palabra di Dios i mas ku tur kos no por prepará nos pa kumpli i terminá e obra aki. Ku Dios bendisha nos rikamente i ku e grasia i miserikòrdia di Dios por permití ku e dianan aki nos por hasi lo máksimo probecho di nan i prepará nos mes i resa pa nos hóbennan i prepará nos hóbennan pa nan tambe ta prepará Pa apesar di tur kos nos por glorifiká Dios su nòmber aun den e momentunan aki. Ku Dios bendishoná nos rikamente. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa.